Улатӑрти колони поселенийӗнчен кунта юсанакан арҫын тухса кайнӑ. Александр Ладинӑн куҫса ҫӳреме ирӗк пулнӑ. Вӑл ӗҫ вырӑнӗнче ҫуккине ҫурла уйӑхӗн 15-мӗшӗнче асӑрханӑ. Ӑна кӑҫалхи нарӑс уйӑхӗнче ҫынна хӗненӗшӗн сакӑр уйӑхлӑха колони поселенине ӑсатнӑ пулнӑ. Айӑплава пурнӑҫа кӗртекен служба Александр Ладина курнӑ ҫынсене курнӑ ҫынна 02 телефонпа шӑнкӑравлама ыйтать. Сӑнӗпе арҫын 48-53 ҫулсенче, 176 сантиметр ҫӳллӗш, вӑтам кӗлеткеллӗ, шурӑ ҫӳҫлӗ, мӑйӑхлӑ, ҫамки тата сӑмси кукӑр, кӑвак куҫлӑ, ҫӑра куҫхаршиллӗ, тути ҫӳхе, капюшонлӑ хулӑн кофта, тӗттӗм шӑлавар, хӑмӑр пушмак тӑхӑннӑ, пуҫӗ ҫинче кӑвак бейсболка.